selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epifania si peteluken. Kekelengen kami enggo tangkas teridah si tuhuna i bas kegeluhenta, kerna kehadiren Dibata, lako banci mbela kegeluhenta ngangkat harkat ras martabatta i lebe-lebe Dibata, kerina enda inisiatif Dibata, lako banci ngaloken kita selaku anakNa si perlu ikelengi, si perlu tetap ibersihken i bas kerina perbahanen si la payo. E maka kekelengen kami tole i bas wari si sendah, si pindo gegeh man Dibata, ngataken bujur kita man Tuhan, gelah i bas perkuah ateNa, iatankenNa denga kita lako banci ngaloken keleng ate si enggo isikapkenNa man banta kerina. Ertoto kita. I bas Kam engkelengi kami, Tuhan. I bas Kam mbela geluh kami. Ajari kami, Tuhan, gelah igejapken kami tuhu-tuhu kehadiran Tuhan i bas kerina perdalanen geluh kami. Setiap saat, setiap waktu, Tuhan la pernah nadingken kami. Ngerana Kam pesikap kata enda, guna isehken kami ras aloken anak-anakNdu. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi bahan renungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari si sendah enda, erpalasken kitab 1 Petrus pasal 1 ayat 22 seh ku bas ayat 25. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Mari ras-ras kita megiken dingen ngikutisa. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi Kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo ibereken man bandu. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, janah tema i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari si sendah enda e me kap, jadi manusia si mbaru. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami kerina. I bas kita memasuki Minggu Epifania si peteluken wari enda, tentu sada hal si tetap enda ngingetken kita, mengajar kita, menuntun hidup kita, gelah kita kerina anak-anak Dibata nggejapken keberpihaken Tuhan man banta, nggejapken uga Dibata maha hadir dalam setiap langkah dan detik-detik kehidupan si banci sibentasi kita. E maka i bas kita ndalani kegeluhen enda, sada hal si perlu enda inget kita emkapen, kita kerina manusia tidak luput dari segala kekurangan. Kita kerina manusia, tidak ada satu pun yang sempurna kalau tidak disempurnakan oleh Tuhan. Kekurangan ras pe kesalahen ras kelepakenta. Ise pe manusia la banci bebas ntah pe membebaskan dirinya tanpa ada pertolongan dan kehadiran Tuhan bagi diri kita. E maka nginget si enda me, Dibata tole mpetandaken perbahanenNa si mbelin. Dibata tole memberikan pengajaren man banta i bas Minggu Epifania si peteluken enda, gelah kita tidak terlena dengan keberadaan hidup kita dan diri kita. Tapi justru i bas wari Minggu enda, malem kal ateta, meriah kal ukurta, sebab i bas kinata kegeluhen si inanami kita, Tuhan tidak meninggalkan kita. Tuhan tidak membiarkan hidup kita berjalan sendirian, tapi dalam iring-iringan penyertaan Tuhan kita hidup sampai saat ini. Kekelengenku kerina, wari si sendah enda, adi sinen i bas bahan khotbahta, 1 Petrus pasal 1 ayat 22 seh 25. Enda sada berita penguatan kepada jemaat yang ada di daerah Asia Kitik i bas paksa enda. Engkai maka jemaat e ntah pe perpulungen e perlu ipegegehi? Erkiteken selain daripada minoritas, perpulungen e melala ndatken tekanan, penderitaan, ntah pe kiniseran-kiniseran kegeluhen. Selaku kalak si enggo ibabai nggeluh i bas sada rumpun persekutuan si nggeluh ras Dibata, la terlepas dengan perbeben kegeluhen. Enda me si inanami perpulungen e. E maka Petrus i jenda salah sada tujunna nulisken surat enda untuk memberikan kekuatan. Kekuatan e tentu ibereken man kalak si enggo lemah, gelah megegeh, gelah tetap perjingkang nahena. Pandangannya ke depan dalam iman yang jelas bersama Tuhan harus dimiliki oleh kehidupan jemaat ketika itu. Engkai maka enda penting kekelengen kami? Erkite-kiteken manusia pada umumna, adina nggeluh i bas doni enda melala kal perbebenna. Gampang manusia ngelabuh, gampang manusia jungut-jungut, gampang manusia menyerah dengan situasi dan keadaan. Tapi Petrus i jenda mbereken sada pengajaren, penguatan, dorongan kepada jemaat si lit i bas Asia Kitik i bas paksa enda, gelah perpulungen e sada kunci si harus mereka terima dan jalani dalam hidupnya adalah tetap patuh ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu. Sebab pengajaren si tuhu-tuhu e erbahanca manusia ipelimbarui. Pengajaren si tuhu-tuhu e sebagai penuntun ataupun guide hidup bagi orang yang setia mengikut Tuhan. Penuntun ras pengajaren si tuhu-tuhu e erbahanca manusia ipelimbarui. Tandana manusia ipelimbarui i bas kegeluhenna, kai buktina? Sada lebe harus ibersihkenna dirina i bas kerina perlagu langkah si la payo. Membersihkan diri dari perbuatan yang tidak baik. Banci saja arah pengerananta, caranta berpikir, perukurenta, dan sikap kehidupenta, karena kita kecewa dengan kehidupan yang kita alami. Banci saja erkiteken pinakit, banci saja erkiteken sulitna ekonomi, banci saja erkiteken masalah keluarga, anak la bagi ukur ras si debanna. Tapi i jenda Petrus mengembalikan kehidupan yang sesungguhnya. E me kap ikutken ras patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu. Adina kam patuh ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu, berarti kam berusaha untuk membersihkan diri dari perbuatan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. E maka adina kam patuh ngikutken pengajaren e, kegeluhenndu harus kam sikeleng-kelengen sapih-sapih kam. Sebab masalah sulitnya kehidupan membuat manusia jauh dari sikap hidup kasih, ntah pe sikeleng-kelengen. Manusia banci saja egois, manusia tidak peduli satu dengan yang lain. Tapi pengajaren si tuhu-tuhu ngajari kita, kekelengen enda jadi palas si nteguh si harus lit bas kita, sebab keleng ate Dibata enggo leben sialoken, maka kita ituntut guna nggeluh sikeleng-kelengen. Selain asa si e kekelengen kami, ituntut ras ituntun perpulungen e, erkiteken perpulungen e patuh ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu, enda menjadi pembaharuan hidup bagi kehidupan jemaat. Kalak si enggo ipelimbarui kegeluhenna, ia enggo enda lahir baru. Lahir baru bukan akibat daripada biologis, tapi lahir baru oleh Roh Allah yang menyucikan hidup kita. E maka i jenda ibereken kalak si enggo ngaloken ras nggeluh i bas Berita Si Meriah e, la banci lang pelimbarui Dibata kegeluhenna seh rasa lalap. Seh rasa lalap. Labo hanya sementara. Sebab kehidupan manusia di dunia ini pas bagi dukut. Pagi-pagi turah erbunga, karaben enggo melus bahkan mate, hanya sesaat. Tapi nggeluh i bas berita si tuhu-tuhu menuntun hidup kita tahan rasa lalap kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata e. E maka enda njemba perpulungen e menjadi manusia si mbaru bagi kata tema i bas wari Minggu enda. Apa yang harus kita lakukan? Yang harus kita lakukan adalah membenahi diri kita. Menerapkan sada hal si iajarken man banta. La banci kita nggeluh enda kecewa dikit-dikit, marah dikit-dikit, berjut dikit-dikit, mbenceng dikit-dikit, lanai reh ku perpulungen dikit-dikit, megelut ras si debanna. Adi sibandingken erpalasken ogenta Bilangen pasal 14 ayat 1 sampai 10. Bangsa Israel gampang sekali ketakutan hidupnya, gampang sekali bersungut-sungut, gampang sekali kecewa. I bas ikirim mata-mata seh ku taneh Kanaan, kai si ibaba mata-mata ndai erberita man bana kerina guna ngenen situasi je, leben ia mbiar. Padahal mereka sudah ada janji Tuhan disertai sampai ke tanah perjanjian. Tapi oleh perkataan manusia, bangsa Israel enggo leben mbiar. Kegeluhenta pe bage, janji Tuhan bagi kita, pengajaran yang diberikan bagi kita sangat membuat hidup kita nyaman, sangat membuat hidup kita damai. Erbahanca kegeluhenta tenang, e janji Dibata man banta. Tapi biaren kita nandangi kata manusia ras situasi si lit asangken kai si ikataken Dibata man banta si tetap ukurta. Terkadang kita lupa akan penyertaan Tuhan, saudaraku. Megati kita teken nandangi kata manusia, situasi si terjadi, erbahanca si mengubah hidup kita tak berarti. Tapi janji dan penyertaan Tuhan seolah-olah kita abaikan karena kita belum ipelimbarui arah pengajaran si tuhu-tuhu. Nggeluh si mbaru i bas Tuhan, erbahanca hidup kita dipimpin, digiring, ras pe iajarken arah kebenaran kuasa Tuhan si ngaturken kita. Nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, adi sioge erpalasken Yohanes 15 ayat 14. Uga akapndu kita enda ijadiken Dibata sebagai sahabatnya, temanna. Enda sebagai bentuk kepedulianna man banta. Enda sebagai bentuk keleng atena man banta, kekelengen kami kerina. Keleng ate Dibata e menjemba kita, menghantarkan kita menjadi ciptaan yang baru. Kuasa Tuhan yang begitu besar menguasai dan menolong kita, yang menjadikan hidup kita layak menjadi manusia ataupun ciptaan yang baru. Adi la kin arah kuasa Dibata, la kita ngasup menjadi tinepa si mbaru. Sebab doni enda tidak bisa menjamin dan menggiring hidup kita, mengubah hidup kita yang berkenan bagi Tuhan. Hanya melalui pertolongan dan kuasa Tuhan kita iatanken dan dilayakkan menjadi ciptaan Tuhan yang baru, si enggo ipelimbarui, si enggo enda ipegegehi, si enggo iajarken, si enggo iteguh, si enggo iarahken kegeluhenna melalui kuasa Tuhan. Hiduplah dalam pertolongan Tuhan. Nggeluhlah kita i bas keleng ate Dibata. Pegegehi kegeluhenta i bas pengajaren si tuhu-tuhu. Bersihken dirita i bas si la payo nari, i bas kuasa Dibata si nemani kita. Tetap semangat perpulungen kekelengen kami kerina. Aloken, nen, gejapken, ras begiken, Tuhan Maha Hadir bagi saudara dan saya. Man doni enda, man sekelewetta, mereken jaminan damai sejahtera. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Bapa. Sampati kal kami, pegedang-gedang, ngertiken, ndalanken sura-sura ras rencanaNdu. Jadiken kami tinepa si mbaru, Tuhan. Nggeluh si mbaru i bas Tuhan menjadikan hidup kami nyaman, tenang, damai sejahtera. Bujur i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.